Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ: аарыхра иаамҭоуп, анхацәа аџьықәреи алаҵаразы ацәаӷәара иаҿуп. Ауаҩы изааигәоу ала, иабанӡаиашоу урҭ ркаԥсара? Амилаҭқәа зегьы ирымоуп иалыркаауа ачысхқәа. Аԥсуаа ҳчысқәа ирыԥхьагылоу абысҭа ауп. Иԥхеиԥхеиуа ҳаишәа иқәларц азы иара злырхуа аџьықәреи аарыхтәуп. Уи знапы алаку анхацәа ҳазҭагылоу аамҭазы рыдгьылқәа аус рыдулара иаҿуп. Иуҳәар алшоит ҳраионқәа зегьы рҿы адгьыл ацәаӷәара иаҿуп ҳәа, иҟоуп иахьыларҵахьоугьы. Анхацәа русура шеилашуа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Ақыҭанхамҩа знапы алаку зегьы ари аамҭазы рыдгьылқәа аус рыдулара иаҿуп, аиҳаракгьы архатәқәа, аџьықәреи ахьыларҵо. Сынтәа адгьылқәа рыцәаӷәара иаҳа ихьшәаны иалагеит, уи зыхҟьаз аиҳаракгьы амш иахьырнамҭаз ауп. Очамчыра араион аҿы адгьыл аус адызуло атракторқәа 13 ыҟоуп. Урҭ зегьы ақыҭа хадацәа амашьына-технологиатә станциа ианаамҭоу иадҵааланы атракторқәа ацәаӷәаразы рқыҭахь инарыԥхьоит. Аха иҟоуп иара убасгьы хаҭалатәи атракторқәа змоу ауааԥсыра, ааԥхьара анрырҭогьы. Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Виачеслав Шьоуа иҳәоит, иахьазы рраион аҿы 200 гектар амхы шырцәаӷәахьоу, иҵегьы еиҳаны иҟаҳҵар акәын, аха аамҭа иаҳнамҭеит, иҳәоит иара. Ацәаӷәарақәа ҳрылагахьеит араион аҿы зехьынџьара, ақыҭақәа рҿы. Ҳара ҳалагоит ақыҭа аиҳабацәа заиавка злаҟарҵо ала ҳнеиуеит, абраҵәҟьа ижәбоит, нас иахьа абра Џьгьарда ҳқыҭаҿ ҳгылоуп, абри ақыҭа аиҳабы азаиавка иҟаиҵаз ала ҳҿынаҳхеит аус убыс, қыҭа-қыҭала еишьҭаргыланы ааира ҳаҿуп. Аиашазы, хәыҷык сынтәа аамҭа аарыхра азыҳәан, аԥхьа ижәдыруеит, аӡыс аамҭаны ҳнеиуан, уажәы нас аарҩарагьы маҷк иҳацрасит, аха егьа ус иҟазаргьы, иҳалшо хәыҷала иаанаҳкылом аусура иахьынӡауа ала. Уажәазы ацәаӷәарақәа ирҿуп Џьгьарда, Маркула, Кәтол, Баслахә, Лашькьындар уҳәа ақыҭақәа жәпакы рҿы. Анхацәа ирҳәоит рымхурсҭақәа цәаӷәаны ироур иаразнак алаҵара ишалаго, уи аҿгьы арҭ аҳәынҭқарратә тракторқәа рхы ишадырхәо. Сара сыхәҭаахьала аҷкәынцәа иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа араион ахадарагь роума, аиҳабацәа роума иҳамоу, иаҳхагылоу, амаҵ зуа, аус зуа, иҭабуп идуӡӡаны, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵааит. Аҷкәынцәа атрактористцәа нас ижәбоит, зегьы дара рџьабаала аҷкәынцәа аӡәы дтәам, дгылам, аус руеит ибзианы. Иааиуа зегьы-зегьы русқәа шахәҭоу аҟаҵара иаҿуп. Ижәбоит, зегьы-зегьы аус руеит. Иҳәатәуп, хаҭала зхатәы трактор змоу, ирцәаӷәо адгьыл ахәԥсеи аҳәынҭқарратә тракторқәеи ирхыршәаауа шеиԥшым. Абраҟа иазгәаҭатәуп адгьыл каршәрақәеи аҟәаԥа-ҿаԥа дгьылқәеи рыцәаӷәара иартәо ахарџь шеиуеиԥшым. Сынтәа Очамчыра араион ахадара иҟарҵаз аԥшьгарала, алшара змам, аха зымхқәа зцәаӷәарц зҭахыз, заа ишьақәыргылаз асиақәа ирықәыршәаны рыдгьылқәа аус рыдулан. Абар, 200 гектар рҟынӡа ҳнеирц егьҳагӡам иаҳцәаӷәахьоу. Аха иҵегь иаҳцәаӷәар акәгәышьан, аха аамҭагьы ҳнамҭеит. Иара ҳтехникақәагьы хәыҷык, нас, иахьа акы акахьуеит, даҽакы акахьуеит, егьиуеит, аха егьа ус иҟазаргьы, нас, ацәаӷәара ҳаҿуп, ижәбоит. Аха иахьазы абар, 16 трактор рҟынӡа иахьа аусура иҭыҵуа ҳамоуп. Нас уи ҟалоит мышкы иахьа ҩба ԥҽыра ауеит, акы акахьыр ауеит, аха стабильно, нас, еиҳаракы 16 трактор рҟынӡа аусура ҳаҿуп. Абра араион аиҳабыра иаԥшьыргеит, нас, ацхыраара зҭаху ҳәаны ахахьы иагеит рзыцәаӷәара. Убри аганахьалагьы, нас, аимадара ҳамоуп, ақыҭа аиҳабацәа рсиақәа ҳарҭоит, асиақәа рырҭоит уаҵәҟьа араион ахь, уахьынтәи иаҳзаарышьҭуеит, убырҭгьы иахьынӡаҳалшо, убырҭгьы рзыцәаӷәара ҳаҿуп, уи араион ахадара ахы иаднаҵеит. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, ақыҭақәа жәпакы рҿы ацәаӷәарақәа хыркәшоуп, иҟоуп аџьықәреи ахьыларҵахьоугьы. Лыхны ақыҭаҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аџьықәреи алаҵара иаҿын. Анхацәа ирҳәоит, ақыҭаҿы уанынха зегь рыла уеиқәшәазар шакәу, аџьабаа ҳбаргьы бзабаан ишаҳԥыло ҳдыруеит, рҳәон дара. Ҳабацәа, ҳабдуцәа зҿыз ауп ҳазҿу, ачқәреи ҭааны ҳаргьы ҳмаҵақәа акы ҳаҿуп, ҳачқәреи аца иҭазар угәы ҭәуп рҳәоит, ԥшӡала, бзиара Анцәа иҟаиҵааит. Атракторқәа ҳзааит, иахьа амхылаҵара ҳаҿуп, аҿамаҿа ҳаҿуп. Иахьазы Гәдоуҭа араион аҿы зегь гектарк амхы рцәаӷәахьеит, 200 гектар инареиҳаны аџьықәреи еиларҵахьеит. Иахьатәи аамҭа Гәдоуҭа араион атехника аус ауеит, амшқәа митәык иманшәаламц ирыхҟьаны маҷк ҳахьшәоуп, аха аамҭа иаҳнаҭо ала анхацәа ицәгьамкәа аус руеит ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, 1000 десятина инарзынаԥшуа адгьылқәа ҳцәаӷәахьеит, алаҵарагьы 212 десятин инеиҳаны иахьа илаҵоуп. Аамҭа иаҳнаҭап сгәахәуеит, анхацәа гәыкала иаҿуп. Атехника аганахьала астанциаҿы тракторк инеиԥымккәа аусура иаҿуп иахьа. Иахьынӡаҳалшо анхацәа ҳрывагылоуп, рџьабаа бзабааны ирԥылап ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҳаԥсуаа ҭаацәарақәа рҿы абысҭа рымоукәа ҟалаӡом. Ақыҭақәа рҿы акәзар, иҟоуп есыҽны иахьыруагьы. Нас ишԥа, ҳчысқәа ирхадоу абысҭа алҩа ахылҵуа аишәа иқәргыламкәа ҳаиԥыларақәа мҩаԥысуам. Уи азы анхацәа аџьабаа баны, есышықәса аџьықәреи аадрыхуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Адам Арџьениа, Алиас Корсаиа, Енвер Арџьениа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Алақәа раасҭа иузааигәоу аԥстәқәа абаҟоу? Аха дара хыла-ԥшрада ианаанхалак, ақалақь иалалоит. Иҟоуп ауаа ақыҭақәа рҟынтә иааганы амҩаду ианынрыжьлогьы. Нас ауаа рышҟа еихоит. Ианузыҵҟьо, иахьузыҵҟьо уздыруам. Ишԥаӡбатәу ари апроблема? Атема ҭылҵаауан Наала Чхинџьериаԥҳа. Џьара мҩахарак рыманы атранспорт иазыԥшушәа, ауаа аҭыԥ рымҭакәа алақәа Кьылашәыртәи аанҿасырҭаҿы итәоуп. Уаҵаҟьар иуцҳар ауеит, ахы иҭоу уздыруам. Ус иштәоу иаалырҟьаны амҩа ихҵәара идәықәлар алшоит амашьынақәа ирзыҵҟьо. Ари амҩатә ԥҟарақәа ирԥырхагоуп. Алақәа убриаҟара амҩадуқәа ирышьцылахьеит, дара мацара иртәушәа ргәы иабозаргьы ҟалап. Аҳабла ҿыц аҟны уахьынаԥшлак алақәа акрыф-крыжә ицәоуп иҭахәхәа. Мамзаргьы аамҭа мгакәа аӡәы иеишуеит. Цәгьала иоуп алақәа, абра постоянно амашьынақәа ирышьҭоуп, ишуа исыздырам, ирҭаху амашьынақәа рҟынтәи ирҭаху сыздырам, аха ишуа ирышьҭоуп абра. Нас абра ибжьоуп, иныҟәоит, анахь ицоит, арахь ицоит. Ауаа ныҟәоит, иацәшәо дууп, дыршьышьуеит, иалахәмаруеит, до, даргьы абра иқәуп есымша. Ҳаргьы ҳақәуп, даргьы ықәуп. Седусагьы сыдсылахьеит знык, аха сазымкит ҩҵас. Ҩҵас сшьапы сымкит, сацәцеит. Алақәагьы цқьынагьы ҳамоуп ҳара. Ахәбашьха иааиуеит. Уи ара уаҟа раҟам, аха анахь ҳахьылбааи, второй круг аха анахь, магазин шьыри иоуп уахь аганахь, уагьы ацирк уаауп. Убригьы аҭыԥк рыҭатәуп. Убырҭгьы рыԥсы ҭоуп, ирыцҳауп. Уара еицәшәоит ахәыҷқәа, ахәыҷқәа ракәым, саргьы исыцҳахьеит, чымазара ҟалоит абри ашора акаамеҭ ноуа, еиҳарак ииуль, август. Вот тогда опасные очень собаки. Собак, конечно, полно, очень много. Иногда вечером даже иду, дети катаются на велосипеде, прямо они аж так всегда нападают. Не знаю, прививали бы, что-то делали бы такое, чтобы детей не кусало, не было страшно, я не знаю. Вот гуляешь, иногда думаешь, близко не подходи, всё равно, ну, дети тоже уже напуганные, иногда боятся. Аҳабла ҿыц аҟны алақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахоит инхо ауаа раасҭа. Аҭагылазаашьа убранӡа инеихьеит ҳәа зҳәогьы ыҟоуп. Ахәыҷқәа уманы уԥсы ушьарц адәахьы удәылҵуазар, мамзаргьы ашкол ахь дугома ухәыҷы, агәҽанызаара арԥшлатәуп, избанзар алақәа иахьузыҵҟьо уздыруам. Ари аҩыза уамеи еиқәаҵәа ҳамбаӡац. Алақәа ҳәа акаамеҭ ыҟоуп, ахәыҷқәа ирзыҵҟьоит, аду изыҵҟьоит. Цәгьамыцәгьас ҟазҵо иааганы абра икарыжьуазар акәхап, рылақәа избавляются от своих собак, ара иаапкны иҳалоуп. Ак ҟазҵо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ала аԥҟара азин ҳамаӡам рҳәеит, иаҳшьыргьы ҟалаӡом рҳәеит. Иҟоу убри ауп, ахәыҷқәа ахьыхәмаруа ирылгатәуп, ҳәара аҭахым. Ирзутәу убри знапы иану ирдыруазар акәхап, ирҭаху азыруаат, амала ҳхәыҷқәа абра иахьыхәмаруа ирылыргаат алақәа. Очень много, особенно вот в районе вот этой аллеи, так называемый парк Новорайонский. По ночам просто окно откроешь, невозможно спать. Собаки, без конца собаки. А у кого маленькие дети, это же невозможно. То это проблема, да. Эту проблему поднимали, здесь молодые люди ходили, подписи собирали, но это было месяца два назад или, может, даже три уже. Они тоже куда-то писали, обращались, чтобы приняли меры. Пока ничего не меняется. Иҟан аамҭақәа Аԥсны алақәа рышьразы азин аныҟаз, усҟан уи аус алызшәа аныԥшуан, аха уи гыгшәыгроуп ҳәа азыԥхьаӡаны азакәан аусура аанкылан. Уи шаанкылахаз еиԥш алақәагьы рхыԥхьаӡара иаҳагьы иацло иалагеит. Аҟәа ақалақь ахадара рымчала аамҭак азы иргылан иаԥшәымадоу алақәа рзы ахыбра Зықәҭа ақыҭан. Иахьазы уахь инаргоит иркуа алақәа зегьы. Уи уҩыза аамҭақәа аан, 15 шықәса, 20 шықәса рышьҭахь, аҽнышьыбжьон алақәа шьны иргәыдҵаны, амашьына иақәыжьны ирыман ицон, ҳауаажәларгьы акагьы рҳәаӡомызт. Иахьа ҳара уҩыза аусқәа ҟаҳҵаӡом, ала уи гыгшәыг ҟазшьоуп иамоу, гыгшәыгла уазнеины ала шьны ирҵәаа-ҵәаауа уҩыза ҳара ҳхы иаҭәаҳшьаӡом, ақалақь ахадагьы уигьы уҩыза хҭыс дадгылаӡом ахаангьы, уигьы абас ас еиԥш агәаанагара имоуп. Алақәа нас ҳара иахьа анаплакы ҳамоуп, алақәа убырҭ ирхылаԥшуеит, нас абри уажәы аакьыскьа абас аҳабла ҿыц аҿы ала ауаа ирызҭрысуа аумақәа ҟанаҵон, ала хәыҷқәа аманы аподвал аҿы ицәыҵатәан. Ашьжьымҭан шаанӡа ицан, ала ркырц иалагеит, ала ркит асеткала, асетка ахарԥаны, нас икны ҳара апитомник ҳамоуп Басла араион аҿы, убраҵәҟьа хышықәса раҟара ҵуеит, алақәа убраҵәҟьа иҭакны, акрырҿаҵо, иныҟәго, ихәышәтәуа убри ҳаҿуп. Убрахь иргарц ишаҿыз акра урыс ԥҳәыск, нас, убри мчыла драқәԥаны, арҵәааҳәа дыҳәҳәо убри ала рымхны иоулышьҭит. Нас абри аҩыза аусқәагьы ыҟоуп, еилкаауп ари. Ақалақь даара иаԥырхагоуп, убри аганахьала аусура ҳаҿуп. Аус зуа ахыҵакырҭада иҟоу алақәа рзы ахыбра иахьазы аус шауц иауеит, аха рыцҳарас иҟалаз аҭакырҭақәа зегь ҭәуп. Иҟоуп ҩба-хԥа ла џьарак иахьеицҭаку. Арахь алақәа ааугаргьы иахьҭакәша ыҟаӡам. Уи апроблема аӡбаразы Аҟәа ақалақь ахадара ргәы иҭаркит алақәа рзы ахыбра иаарласны иҵегь ацҵаразы. Стерилизация, ну, не даёт такого эффекта. Их обратно выпускают, и они опять собираются в стаи. Я такое поручение дал начальнику управления городского хозяйства, принести конкретно предложение по решению данного вопроса. Вот, я, честно говоря, не могу, не готов ответить на вопрос, что с ними делать, потому что я категорически противник того, чтобы их отстреливать. Ну да, конечно. Поэтому, возможно, мы будем расширять этот приют, возможно, его больше финансировать для того, чтобы их как-то собирать, этих собак. Зынӡа Аԥсны иахьаҵанакуа алақәа ахыбра ахьырзыргыло Аҟәеи Гагреи мацара рҿоуп. Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблаҿы алақәа рхыԥхьаӡара 400 рҿынӡа инаӡоит рҳәоит аҭыԥантәи ахадараҿы. Дара ирҳәоит ақыҭақәа рҟынтәи алақәа ааганы амҩаду аҿы ишаанрыжьуа, нас дара рахь ишеихо. Гәылрыԥшь араион ахадара аҟны ажәалагала ҟарҵахьан хәыда-ԥсада аҭыԥ шырыԥшаауа аҭыԥан алақәа рыԥхьакразы. Аха уи ахылаԥшразы иацу ахарџь ахшәаразы алшарақәа амаӡам араион. Убри азы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иаҳәоит. Аҟәантәиоума, егьырҭ аҳаблақәа рҟынтәиоума, иоуп иаазго, ишхәыҷу абра иаанзыжьуа, урҭ еизҳауеит. Нас ала рацәа ҟалоит. Ианырацәахалак, акыҵәҟьа егьырҭ зегьы иҵҟьоит, ауаҩы ицҳауеит, уҩыза аҭагылазаашьақәагь ҟалахьеит, агоспиталь ахь инанагақәо рацәахьоуп. Иара априютгьы ҳамаӡам, алақәа ахьаанҳажьыша, иахылаԥшуагь дҳамаӡам. Убри аҟынтәи азҵаара уи, нас, ареспублика ахаҭаҿы иқәыргылатәуп, иара, нас, зҵаарак идрешаирц азыҳәан, избанзар, иахьатәи аамҭа азыҳәаны аҳабла изалшаӡом уи аҭыԥ ақәҵара. Леон Марганиа аҳабла ҿыц аҿы дынхоит, имоуп ихатә ла, иԥсы зыхҭниҵо. Аамҭа анимоу адәахьы идәылигалоит, аха игәы иҽануп есымша, даҽа лак иахьымԥшырц азы. Иди сюда. Майло, иди ко мне сюда. На, иди. Ну, вы каждый вечер гуляете, да, с собакой со своей? Да, в день три-четыре раза гуляем. И когда вы выходите, какую картину вы видите? Ну, ничего, как обычно, просто вот подальше от пятачка, от этих мест, где бродячие собаки. Просто боюсь за него, а так. А был ли такой случай, что агрессию не проявляли? Ну, было, да, пару раз было, но я сразу его, я за него жизнь отдам, так что Не знаю, он самый лучший друг у меня. Ауаҩы изааигәоу аԥстәқәа, алақәа рыпроблема ус унаццыланы аӡбара уадаҩуп. Ауааԥсыра еилыркаароуп ирааӡо алақәа рҿаԥхьа аҭакԥхықәра шрымоу. Иҟоуп урҭ бзиа ибаны акрырҿазҵалогьы, нас аҩныҟақәа рахь изго. Аха уи аласбақәа анахылҵлак, иганы амҩаду аҿы идыртәоит. Избан ус изрызныҟәо? Баша ирҳәома ала ауаҩы ишьа алоуп ҳәа? Араҟа зҭак ҟаҵатәу азҵаарақәа рацәоуп. Нала Чхиндириаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ахра Миҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аамҭеи абиԥарақәеи реимадара. Абас ахьӡын рашәарамза 6 рзы Аԥсны имҩаԥысуаз амашьынақәа реиԥхныҩлара акциа. Иара азырхан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵреи Аԥсны ҳџьынџьтәылатә еибашьра аиааира 32 шықәса ахыҵреи азгәаҭара. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки абыргцәа рхеилаки ҳџьынџьуаа асоциалтәи азинтә цхыраара рыҭаразы ассоциациеи рыбзоурала. Акциа хықәкы хадас иамоуп абиԥарақәа реимадара арӷәӷәареи аҭоурыхтә гәалашәара аиқәырхареи. Амҩа, ақалақь Аҟәа, Афон ҿыц, Гәдоуҭа, Гагра. Акциа алахәылацәа Аԥсны ақалақьқәа жәпакы рҿеиԥш, иара убас Гаграгьы Ахьӡ-аԥша амемориал, Владислав Арӡынба, Идырым асолдаҭ рбаҟақәа рҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Акциа аиҿкааҩцәеи алахәцәеи Гагра ақалақь Нарҭаа рышҭаҿы еизеит. Ажәахә ҟарҵеит Аԥсны абыргцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Урҭ еиҵагылоу абиԥарақәа рахь рхы нырханы ирҳәеит акциа иамоу аҵакатәы: ҳаҷкәынцәа ргәалашәара аиқәырхарала, аҿар аԥсадгьыл абзиабаратә доуҳала рааӡараҿы ишхадоу. Ажәлар ракзаара Анцәа дақәныҳәаап, акны ҳҟалар, ҳусгьы маншәалахоит, аԥхьа аҳәынҭқар аизҳара ҟалоит. Аҽықәс хыҵра рацәахаат, аԥсра маҷхаат, аира рацәахаат. Иахьатәи ҳныҟәара, машьынала ҳныҟәара зызку убриоуп, ԥшьала аныҟәан ацара, иахьатәи ҳҿарацәа оумак ала изыхтәу абарҭ аҽахыцәгьақәа ҳәа рымҳәози ҳабацәа, абарҭ рҩызцәа роуп. Убризы Анцәа иҟаумҵаат, машәырла иҭахахьоу, аибашьраҿы иҭахаз аасҭа ирацәахеит. Ҳара ҳзыҳәан ари гха дууп, хьаа дууп. Аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки абыргцәа рхеилаки ирыбжьоу аусеицура иабзоураны аусмҩаԥгатә аҵак ҷыда аиуит. Аиҳабыратәи аиҵбыратәи абиԥарақәа рыхшыҩзышьҭра еидыркылеит. Гагра араион иахаҵанаку 294-ҩык Аԥсны ицоз аибашьраан иҭахеит. 269-ҩык ахәра ӷәӷәақәа роуит. Рхаҭарнак, зыбжарак змыхәо иоуп Гагра абыргцәа рхеилак аиҳабы Алшәынба Рудик Грышьа-иԥа. Аҟәантәи иаҳзааз Аполлон Нестор-иԥа Думаа, иҩызцәа роума, аҵарауаа роума, абарҭ зегьы еиқәгылан иааз, иаҳҭахуп ҳара жәҩахыркны иҟаны, насгьы изқәыркуазаалакгьы абри акьыԥхь аҟны ицәыругома, арадио аҟны ицәыругома, ателехәаԥшраҿы ицәыругома, инҭкааны иуҳәаратәа абас еиԥш ԥхьаҟа аиҿкаарақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аимадара иҟоу аҿы аҿари абжьаратәи ашықәсыла иҟоу абыргцәеи реимадарақәа, реицәажәара, рпату еиқәҵара, иахьа абри ишәымоу амероприатие даара ҳаҭыр зқәу, даара ҵакы змоу ҳәа иԥхьаӡоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Иара убас аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәас иҟоуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла атәылауаа азинтә социалтә цхыраара рыҭаразы ассоциациа. Уи активла атәыла ауаажәларратә еиҿкаарақәеи анапхгаратә усбарҭақәеи аус рыцуеит. В Абхазии всегда чтили старших людей. И сегодня мы ещё раз напомнили о том, что происходило, происходит, что Великая Отечественная война 80 лет, что 32 года в этом году исполняется как нашей войне народа Абхазии. У нас много праздников в этом году. Это очень серьёзная акция, и мы её думаем продолжать, сделать её традиционной. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Альфард клуб ахаҭарнакцәеи Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет астудентцәеи. Великая Отечественная война и Отечественная война народа Абхазии — это не просто страница истории, это связь поколений, и участие молодёжи в данных мероприятиях помогает сохранить связь поколений, понять, через какие трудности прошли наши предки, и осознать цену победы. Это воспитывает уважение к прошлому, а также вызывает чувство благодарности и ответственность за будущее. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа рылахәхара аҿар рыԥсадгьыл азгәыдуреи уи ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы аҭакԥхықәреи рызцәырнагоит, активтә граждантә позициа ашьақәыргыларагьы иацхраауеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Беслан Амԥар, ҷыдала сабшалазы. Рашәарамза 7 рзы Шәача ақалақь аҿы аусура иалагеит акинофестиваль Евразиа. Иара еиднакылеит 25 тәыла рҟынтәи акинорежиссиорцәа, асценаристцәа, апродиусерцәа, иара убасгьы артистцәа. Акинофестиваль Евразиа мҩаԥысуеит мчыбжьык, уи аамҭа иалагӡан араҟа иддырбараны иҟоуп афестиваль ахь иааргаз русумҭақәа. Имҩаԥгахоит аҟаза иклассқәа, аконференциақәа. Аԥснынтәи ари афестиваль иаҭааит аԥсуа журналистцәагьы. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп сколлегацәа Анна Лагәлааԥҳаи Лилиан Маршьанԥҳаи. Урҭ иаздырхиаз анҵамҭа уажәы ишәыдаагалоит. Ҳаицахәаԥшып. Акинофест Евразиа еиҿкаауп аҟазауаа рбаҩхатәра аартразы, ауаа еиуеиԥшым акиносахьақәа рыла рдунеихәаԥшышьа арҭбааразы. Уажәтәи аминуҭқәа рзы Шәача имҩаԥысуеит иара ҳзыхцәажәо акинофест агәырӷьаратә аартра. Раԥхьаӡа акәны Москва санцаз, даараӡа аинтерес аҵан имҩаԥысит, исгәаԥхеит. Насгьы арежиссиор, актриса лаҳасабалагьы сыҽҭысхит, аԥсуа фильмгьы ҭаҳхит. Даараӡа аинтерес аҵан, убри азыҳәан сгәырӷьеит иансаҳаз. Бара зегь рыла нас аҟазара бнапы алакуп, ус сҳәар сылшоит. Еиҳараӡак бхы бырхарц абабҭаху, арежиссура аганахьала, мамзаргьы ажурналистика, бжурналистхар бҭаху? Сара ажурналистика касыжьыр сҭахӡам, избанзар даараӡа бзиа избоит уи азанааҭ, иара убасгьы арежиссиора. Убасгьы афотосахьагь ҭысхуеит азыҳәан абарҭ хԥа еидыскылар сҭахуп, нас исырҿиаларц убырҭ. С детства у меня была неотъемлемая мечта связать свою жизнь с кино. И, то есть, я узнала о том, что есть киношкола в Абхазии. Я, конечно же, туда сразу подалась, обучилась. Но позже я столкнулась с новостью, то, что у нас в Министерстве культуры приезжают кинематографисты из России. И, конечно же, я сразу загорелась этим и захотелось узнать, о чём будет идти речь, и попробовать себя в этом. То есть на лекции мы как раз познакомились с молодёжной ассоциацией кинематографистов Евразии, где как раз-таки ребята представили свои дальнейшие проекты, которые мы можем развивать и в этом участвовать. И, конечно же, потом я была отобрана на лабораторию кино, которая проходила в Москве, где я получила неотъемлемые знания и такую возможность, которая очень сильно радует, и я очень хочу, чтобы кинематография у нас в Абхазии развивалась всё больше. И, конечно же, после лаборатории меня также пригласили на кинофестиваль уже в Сочи. Я очень рада. 25 тәыла алахәуп: Швеицариа, Монголиа, Китай, Ермантәыла уҳәа убас иҵегьы. В прошлом году мы проводили кинофест «Евразия» в Москве в октябре. Идейным вдохновителем выступил наш большой друг, огромная творческая личность Тигран Кеосаян, которого мы больше чем любим и больше чем уважаем. Мы ждём его возвращения, и именно он настоял на том, чтобы в Сочи проводился второй кинофест, Евразия кинофест. И он хотел, чтобы эти ночи были творческими, бессонными, чтобы это были южные ночи. Мы сделали всё, как он сказал. Арежиссиорцәа, акино адунеи иахәҭаку ауаа алшара рымоуп жәларбжьаратәи акинофестиваль аҟны русумҭақәа рбара. Буквально фактически чуть больше, чем полгода назад у нас было 35 кинокартин, в этот раз их почти 100. Это все премьеры, это за много месяцев до начала Евразия кинофеста многие пытались зарегистрироваться, войти первыми, искали нас, это очень приятно. Это значит, что наша задумка удалась. Мчыбжьык иалагӡаны акинофест аиҿкаара знапы алакыз апрограмма бзиа аздырхиеит аподкастқәа хкы рацәала, аинтерес зҵоу аиҿцәажәарақәеи аҟаза иклассқәеи. Мы вместе с АНО Евразия сделали самое интересное событие. Это, конечно же, международное патриотическое движение «Победа 9:45». И в Московской области с ребятами из разных стран провели большое такое мероприятие «Лаборатория кино». Приехали ребята, которые хотели найти себя прежде всего в кино, рассказать свои истории, рассказать про своих родственников, которые были участниками тех самых событий Великой Отечественной войны, героев своих. И сегодня «Письма памяти», тот проект, который мы тогда стартовали, вышел своими сериями, вышел своими сюжетами, нашёл своего зрителя и, конечно же, нашёл свои истории. И это крайне важно сегодня, поэтому я очень-очень рад, что патриотический контент сегодня настолько востребован. Ари аҩбатәи жәларбжьаратә фестиваль ҵыԥхтәи Москва имҩаԥысуан. Аҟазаратә проект ашҟа зҿлымҳара аазырԥшыз акинорежиссиорцәа рацәаҩхеит, 200-ҩык инареиҳауп. Уи, хымԥада, афестиваль аус адызулоз ргәы иахәеит. Для нас очень важен Евразия кинофест тем, что мы очень отличаемся от других кинофестивалей своим миссионерством. Мы стараемся, первое, играть в первую очередь просветительскую роль и объединительную. Мы объединяем страны Евразии вокруг сотворчества и вокруг нашего будущего. Мы хотим создать единое культурное, ментальное, образовательное пространство, где все люди, все страны уважают друг друга, понимают друг друга, и мы объединяем и молодёжь. Акинофестиваль агәырӷьаратә аартра мҩаԥысуан Летни театр ахыбраҟны. Уи асценаҿ иқәгылеит еиуеиԥшым атәылақәа аазырԥшуаз артистцәа. Иара убас апрограмма иалоу акиносахьақәа рцыԥҵәахақәа ҳдырбеит. Режиссёр Мухаммад-Али Мартанов, Узбекистан. Отпуска нет на войне. Режиссёры Бахтавар Нигматов, Тимур Шарипов, Таджикистан. Евразиа акинофест иалахәу акинорежиссиорцәа рыҿцәажәара алшара ҳауеит. Џьоукы ара Аԥсны русумҭақәа рбара ишашьҭоу ҳзаадыртит. Ощущения самые приятные, потому что я увидела очень много своих коллег, своих друзей. Приятная очень атмосфера и профессиональный уровень очень высокий. Наш кинофестиваль, он российско-британский, европейский кинофестиваль, но у нас есть окно вот в эти этнические фильмы. Меня всегда интересовала эта культура, поскольку я родом тоже из Северного Кавказа, я родилась здесь, вот, хотя уже 30 лет живу в Великобритании, но вот эта этническая культура, этнодуховная этническая культура меня очень интересует. И то, что я увидела, я думаю, что какие-то фильмы я тоже для нашего кинофестиваля отберу. Возможно, в Абхазии мы откроем такой параллельный кинофестиваль, чтобы всё, что мы там показываем в Великобритании, отражение этого фестиваля в Абхазии. То есть у нас же фестиваль и в Сочи проходил, и в Великобритании. Вот сейчас можно попробовать Абхазию. Я, например, очень заинтересована наш кинофестиваль, представительство нашего кинофестиваля открыть в Абхазии. Скажу два слова о своём супруге. К сожалению, его нет больше, но я уверена, что абхазы знают его имя. Это Мухадин Кандур. известный писатель и кинорежиссёр голливудский, адыгский, который написал вот трилогию «Кавказ», и он «Бонанзу» снимал в Голливуде в 70-х годах, арт-хаус синема делал. Вот. И он очень любил Абхазию. Ну, невероятно любил. И он всегда мне говорил: «Люба, надо в Абхазии что-то делать. Нам надо в Абхазии кино снять или кинофестиваль». Вот я хочу его мечту тоже осуществить. Иаҳԥылаз Наталиа Бондарчук РСФСР зҽаԥсазтәыз артистка, акинорежиссиор, актриса афестиваль гәыкала илыдылкылеит. Ара еизеит лҩызцәеи лколлегацәеи. Аҟаза ауаа ахьеизо аҭыԥ еснагь ахатә атмосфера амоуп ҳәа алылкааит Наталиа. Агәыӷрагь лымоуп лхатә усумҭақәа рырбара алшара лоуеит ҳәа. Я испытываю радость, потому что здесь мои друзья собрались. Особенно у меня огромная радость, что Серёжа Новожилов объединил несколько курсов Сергея Герасимова. А это фестиваль уникальный, я считаю, потому что здесь международный фестиваль. Вот я вижу уже по первым кадрам, что это очень интересно. Я надеюсь сама привезти сюда, на этот фестиваль, свои новые фильмы. Анаҩсан иаҳԥылаз аҟаза иҟаиҵаз рацәоуп, уажәшьҭа иԥсшьара иаамҭоуп ҳәа длафуа иҳаиҳәеит. Аха уеизгьы ипроект ҿыцқәа дазаартуп, аидеиа изцәырҵыр, уи хымԥада инаигӡоит. Для меня лично это, я встречаю много-много зрителей, которые тоже мои фильмы ещё смотрели. И это так сердечное, это так поздравляем. Это все мне друзья, знаете. Просто могу сказать, я на фестивале у друзей. Я это, как надо сказать, уже много фильмов снял. И сейчас я хочу чуть-чуть времени для себя. Евразиа акинофест апрезидент Џаник Фазиев Аԥсны изныкымкәа даҭаахьеит. Иажәақәа рыла, ҳтәыла аԥсабара убла хызкуа акы ауп. Иара убас иаликааит Евразиа еиԥш иҭбаау аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны аиҿкаара ишалшо. Абхазия потрясающее место, просто рай на земле. Я там провёл почти полгода, когда мы снимали фильм «Август 8-го». Меня пленили на всю жизнь местные жители, люди, природа. Ну, прям я вот влюбился на всю жизнь. Мы всё пытаемся с женой вернуться и ещё раз проехать по любимым местам. Фестиваль, конечно, не любит переезжать, то есть в этом смысле, ну, Канны — это Канны, он так и называется, Каннский фестиваль, его просто коротко называют Канны, хотя это название города. Но теоретически всё возможно, тем более, что Евразия Фест проводит эхо фестиваля, и в Абхазии они были в прошлом году, и прошло всё, как мне рассказали, замечательно. Поэтому это всё надо обсуждать. Я думаю, ничего невозможного нет. Довольно обширная программа, и конкурсная, и внеконкурсная. Но это жюри будет оценивать. Но внеконкурсная программа невероятно богатая, и она прекрасна не только тем, что будут показаны какие-то фильмы. Вот, например, завтра будет фильм «Артек», в котором снималась моя дочь, поэтому я очень волнуюсь за это. Но ещё и огромное количество мастер-классов, встреча с деятелями кино, со специалистами, какие-то лаборатории. Тут вот сегодня у меня интервью брали молодые ребята, которые мечтают снимать кино, и они создали свой канал, который освещает работу фестиваля. Вы можете найти его ВКонтакте и смотреть на их работы. Хаҭала Џаник игәы хыҭ-хыҭуа дырзыԥшуп егьырҭ акинорежиссиорцәа иазыҟарҵаз асахьақәа. Аԥышәа ду змоу арежиссиорцәа, асценаристцәа, апродиусерцәа аҭҵаарақәа рыҭара алшара ҳамазаауеит. Уԥсы ҭанаҵы аҵара уҵалароуп, ҳаргьы ари аԥҟара ҳақәныҟәо акинофест ҳахәҭакхап. Анна Лагәлаа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшразы. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Згьама ҳараку аԥсуа лаф ҩаԥхьа Урыстәылатәи асценаҿы ицәырыргараны иҟоуп. Аԥснытәи раԥхьатәи алафҳәаҩцәа Нарт из Абхазиа ркоманда рашәарамза 20 рзы Екатеринбург ақалақь аҿы иқәгылоит. Аушьҭымҭацәа реиԥылара еиднакылоит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы КВН аҿы аиааира згахьаз акомандақәа хԥа: Нарт из Абхазии, Четыре Татарина, Москватәи авиациатә институт еизго акоманда. Аиааира агаразы дара хыдҵак рҿы рхы аадырԥшыроуп. Нарт из Абхазии 2005 шықәса рзы КВН иреиҳау алига иачемпионцәахахьан. Екатеринбургҟа ацаразы алафҳәаҩцәа ркоманда аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Акоманда акапитан Ҭемыр Ҭаниа иҳәоит, рлаф иацыз аҵырра аманы ишаанхо. Ашьапылампыл асразы Урыстәыла ахраҿагаразы Анапа ақалақь имҩаԥысуаз Урыстәыла зегьтәи атурнир аҟны Цандрыԥшьтәи акоманда «Саӡ» ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Урыстәыла зегьтәи атурнир акоманда «Саӡ» азы ахԥатәи аҭыԥ аанкылара ус имариамхеит. Афинал бжаҿы Аҟәатәи акомандеи дареи еиқәшәеит. Усҟан «Саӡ» 4-3 ҳәа иаҵахеит, аха ашьапылампыл асыҩцәа ргәы кармыжьӡеит. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы аицлабраҿы рхы бзианы иаадырԥшит. Уаҟа акоманда «Саӡи» Ҟрымтәи акоманда «Метеори» еиқәшәеит. 5-0 ҳәа Цандрыԥшьтәи акоманда аиааит. Ахԥатәи аҭыԥгьы иаԥсахеит. Атурнир иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Донат Ԥачлиа, 11 метратәи ампыл амба аҭаршәраҿы далкаан Даниил Чамиан, акоманда азыҟаиҵоит Гурам Пкин, «Саӡаа» адгылара рылҭеит Гагра раионтә еизара адепутат Сузана Тумасиан. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьазы. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаҳҭахуп шәыҟазарц ҳканал аҿы.